tiwalaan na maghanap ng bulong sa helang, asin mapundo ang pag-ulakit kaini. Bendisyon ni ang samuy nagamiton ang mga nahimong bulong na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi mo ang mga nagaataman sa samuyang salod, na lugod pa man maglingkod sa mga naghehelang na may mahusay na kaaraman asin pagkaherak. Tauhan sa inda ang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, asin proteksyon sa kahilangan. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay mantulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda, tauin ang kapahingaluan na daing kasagkoran, ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na ini ning kadipisilan, na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan mi malugod ining krisis, huli kan samuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara ini samo ning konbersyon, asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo, huli kay Jesucristo na sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina nin Diyos. Hare pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangipo. Alagad, agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ni mga naghehelang, ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang manatural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Diyos mahinaaga sa indo mga tugang. Ngunyan iyo 29 Domingo sa ordinaryong panahon. Isabay niyato sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Pasasalamat ni Roberto Abordo asin familia. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Moises Balmedina and family. Pasasalamat kan Bilhera family. Pasasalamat kan Pinilius family. Asin pasasalamat for the gift of life of Sister Maria Linda Peña, AR.
Espesyal intensyon sa kahagadan ni Lita Mendones. Espesyal intensyon for Adrian, ni Raquel and Andrew. 3 days Triduum Mass for Holy Land Pilgrimage by Coronado. Special intention for 100% passing rate for the physician licensure exam. Requested by Bats Laom, 2021, BU CM. Ipamibi manyato ang kalag ni Salvacion sa kahagadan ni Dr. Joel Zan. Para kay Charlemagne Joseph, ni Carlo Magno and Diaz and family. Para kay Froilan, ni Rose B. Azupardo and Cantara family. Para kay Yumeriano, kan Akende family. Para kay Arlis Asen Leonida, ni Mr. and Mrs. Rick Bertis and family. Para kay Virginia and Manuel Sr. For Maria Chona and Eduardo, sa kahagadan kan Abion family. Para kay Jimbert Obilis, James Robert Obilis, kan Obilis family. Para kay Elisa Asin Paulino, Kanyanzon family. Sa Domingong ini hinahagad sa to, na magpamibi na daing untok, asin ni may pagdesider. Iyan ang buot ipasagom sa to kan mga babasahon ngunya na Domingo. Sa parabola sa Ebanghelyo, buot ipasabot sa to kan kagurangnan. Nakon ang sarong maraot na hukom na hiro, na magsimbag sa inagrangay kan porsigidong balo. Mas pa ang satong langit no na ama, sa paghinanyog kan sa tuyang mga pamibi. Sa paaging ini, sinasadol ni Jesus ang sa iyang mga disipulos na magpamibi asin daing panluyahanin buot. Hulita ang Diyos, tunay na minamaawot. Na hinanyugon ang sa tuyang mga pamibi. Asin siya, mabalaog na nagtatao. Mauot kan Diyos na kitamagin siring sa porsigidong balo na nagdadanay sa marhay na pakipagrelasyon sa Diyos. Sa paagi kan satong pagpamibi, asin igwang pagsarig, dadangugon, asin sisimbagon niya kita. Mga tugang, ang mamamayo po kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father Leandro Morillo. Matindog po ang kabos, asin sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagpuon. Magayagayang magkurahaw, magayagayang magsarayaw, sa mga awit ang Diyos ipaglangkap. Diyos din kagayonan, karahayan, makangangalas, makakamhan. Diyos din kalaglasan, kaugmahan, Diyos niya mo sakot paman. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo kagurang lanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagsumaro kan Espiritu Santo, mapasain dugabos. Asin sa imong espiritu.
Diyos marahay na agap o sa indo gabos mga tugang. Marhay na agaman po sa imo, Padre. Kunyan, aldaw nin Domingo, aldaw nin Kagurangnan, ipinagbot niya na kita magtiripon bilang sa iyang piniling banwaan, padagos na nag-ako kan sa iyang pagkamot, kan sa iyang pagkaherak, asin kan sa iyang pagkamarahayon. Kaya angay man na apodon niya ito ining pagtiripon bilang sarong pag-umaw, asin pagpasalamat sa Diyos. Agadon ta na danay kitang mamibi, kanganing padagos kitang maglakaw sa dalan kung sa inyo kitay naapod. Siring man hagadon taan sa tuyang mga pangangaipo para sa kaligtasan, kasutuyang hawak asin kalag. Ngunyan mga tugang sa tuungunang rumdumon pagsusulan asin akoon ang sa mga kasalan tanganing magkaning o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. May harap manlugod sa tuwan Diyos na makakaman na sin pakapatawadan sa tumang kasalan. Garon kita sa buhay na daing kasagkorang. Amen. Kagurangnan maherap ka, kagurangnan maherap ka, Kristo maherap ka, Kristo maherap ka, kagurangnan maherap ka, kagurangnan maherap ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa nagkakatuninungan, sa mga taong marahayan mo. Inomami ka, rinurupyawi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka. Pinapasalamatan mi ka, huli ka na pula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, kasamang makakaman. Kagurang na nakin kutong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, akuan sa mong pakimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Tay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urok kalangkang. Jesucristo kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
Mamibi kita. Dios na makakamhan sa paman, gibuha kaming magdanay sa imo, asin maimbod sa paggibo kan kabutan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa pagsunod sa buot ni Moises, linabanan ni Josue asin kan mga Israelitas ang mga Amalekita. Huli sa tabang nin Diyos, sa paagi kan pagsustener kan sa iyang surugoon na si Moises, napa sa kamot ninda ang kapangganahan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Uwinabot ang mga Amalekita asin nakipaglaban sa Israel sa Repidim. Si Moises nagsabi kay Josue, "Piliun mo ang mga lalaki, lakaw asin labanan nindo ang mga Amalekita. Sa aga matindog ako sa alitoktokan bukid, daraan sa sakuyang kamot ang sugkod din Diyos." Ginibo ni Josue ang sinabi sa iya ni Moises, asin nilabanan ang mga Amalekita. Si Moises, Aaron asin Hur, nagtukal sa litoktokan bukid. Mantang iniita si Moises ang sayang takyag, ang Israeli yun nakagdaog, alagad ko ni binababa, nadadaog. Tinanglay si Moises sa pagparaitaas kan takyag, kaya nagkonga po, pinatukaw si Moises, asin sa mga takyag, mag-ibong kinakapta ni Aaron, asin Hur. Kaya nakaitaas ang sayang takyag, sagkod na magsulnop ang aldaw. Sa tarom kan espada, inubo si Josue ang mga Amalekita. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang tabang sa to halis sa kagurangnan, ang kagibonin langit, asin daga. Ang tabang sa to, hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Ang mga mata itinitangkalag ko sa mga bukid, sa inmagikan ang tabang para sa ko. Ang tabang para sa ko, magikan sa kagurangnan, nakagibo nin langit, asin daga. Ang tabang sa to, hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Day ka man lugod masingkog, day magturog ang sa imong parabantay. Day nagtutungka, day nagtuturog ang parabantay nin Israel. Ang tabang sa to, hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Sa imong bantay, asin limpoy ang kagurangnan. Yaon siya sa tuo mo. Saldaw day ka mararaot kan init. Sa banggi, day ka mararaot kan bulan. Ang tabang sa to, hali sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Sa iyang surat, sinasadol ni Pablo si Timoteo, na dai maguntok sa iyang pagbalangibog kan mga tataramo na inako niya, hali sa iyang mga paratukdo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika, magdanay ka sa mga katotoohan na sa imong nanudan sa katinubot. Hulita ara mo, kung si Isay ang nagtukdo kaiyan sa imo. Puon kan aki ka pa, tatao ka na kan mga banal na kasuratan, na magtutukdo sa imo ning kadunungan para sa kaligtasan, huli sa pagtubod kay Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan ipinapasabong ng Diyos. Magagamit iyan sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos sin ugali, asin sa pagtukdo kan matanos na pamumuhay. Tanganing ang tawong naglilingkod sa Diyos, maging sangkap asin andam sa paggibo kan gabos na karahayan. Sa atubang ni Diyos asin ni Kristo Jesus, na iyuan mahukom kan mga nabubuhay pa, sagkod kan mga nagadana,
asin huli ta maabot siya, tanganing maghadi. Sinasadulta ka na ipaghulit mo ang mensahe. Magmaingkot ka sa pagpahayag ka iyan, nasa panahon man o bako. Mandagka ka, magsagwe, saka magsadol. Gabos gibuho na may kahuyuan, asing tanganing makatukdo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang tataramo ni Diyos, iyo ang tinapay nin buhay. Hallelujah, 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 hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug kisan Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Dangan nagsabi sa inda si Jesus nin sarong parabola, tanganing tukduan sinda na danay na mamibi, asindae mahalian nin paglaom. Nagsabi siya, may sarong hukom sa sarong banwaan na dai natatakot sa Dios, sa kamayong ginagalangan na si isay man na tawo. Igwaman sa banwaan na ito nin sarong babaeng balo na nagpaparabalik-balik sa hukom na ini, pulita nagahagad nin tabang sa kaso niya tumang sa sarong kaiwal. Haloy nang nagparasayuma ang hukom, alagad sa kahuri-huri, nagsabuot siya, dawaday ako natatakot sa Dios, sa kamayong ginagalangan na si isay man na tawo, alagad huli taday ako inuuntukan kan balong ini, gigibuhon ko na sana ang hinahagad niya, tanganing dain na siya niya ako pagpurisawon. Nagsabi pa ang kagurangnan, dangugan nindo ang sinabi kanukom na maraot. Dahil daw itataon ng Diyos ang katanosan sa iyang mga pinili na nag-aagrangay sa iya aldaw banggi. Mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda. Alagad pagdigdikan aki nin tawo, makakakuha daw siya nin pagtubod sa kinakban. Marhay na bareta kad sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ngunyan nadamugta sa parabola ang pangadal na kita danay na mamibi asinday mahalean nin paglaom. Sa parabola, nahiningta so persistence kan babaeng balo na kung sa tataramon ta makuliton ang naging ugali niya duman sa maraot na hukom. Talagang pabalik-balik si duman, pigparapirit niya, natabangan siya kay itong maraot na hukom sa iyang kaso laban sa iyang kaiwal. Ang pinapahiling digdi, so persistence kan balo,
na dain naguuntok sa paghagad. Dahil siya nawawaran nin paglaom, kundi nagsasarig siya na ining hukom na ini, sisimbagan an sa iyang kahagadan na tabangan siya sa iyang kaso. Siring man, hilingon tayo ning hukom in contrast sa Diyos. Inong hukom na ini pinapahiling sa iyang pagka-maraot, sa iyang, sabi nga ni daing pigagalangan na tao, daing siyang pagkatakot sa Diyos. Kung ining klaseng tawong ini, nagdangog, as in, tinauanin kasimbagan, so kahagadan kan sarong balo, naghagad sa nin hustisya, laban sa iyang kaiwal. Sinimbag sa kaining maraot na hukom. Kaya ngunyan, dinadara kita sa Diyos. Ipinapahiling, digdi, ang contrast, ang pagkakaiba ng Diyos. Ng Diyos na ini, urog karahay. Kung baga, i-compare ta duman sa maraot na hukom, iningani na maraot na hukom, tatao magsimbag kan pangangaipo ka ining balok. Ano pa daw ang Diyos na urog karahay, na urog ka mabuot, urog na naghihiling kan sa tuyang pangangaipo, na dahil man na ibang iniisip ang Diyos, kundi ang sa tuyang karahayan, asin ang sa tuyang kaligtasan. Alagad kaipuhan na dagdagantaan sa tuyang pagsabot, asin paghurup-hurup manungod kan sa tuyang buhay nin pamibi. Sa pamibi, sinasabi ta, kan nakaaging Domingo, narumduman ta, o dyan sa ibang parte kan Ebanghelyo, sinasabi, kung ika maghagad, tatawan, kung ika magtuktok, bubugsan, etc. Na anbot sabihon, ang pangadjiun ta, sinisimbag kan kagurangnan. Iyo totoo, sinisimbag kan kagurangnan, tinatawanin kasimbagan, alagad bako susog sa satuyang paagi, bako susog sa satuyang kabutan, kundi susog sa iyang panahon, susog sa iyang paagi, susog sa iyang kabutan. Day tadig di ma-misinterpret na ang persistence, ang pagparapirit, garubaga, kayatang baguhon ng isip kan Diyos. Daita mababago ang isip kan Diyos. Kundi sa pangadji, sa kapipirita, sa padagos tang pagpamibi na day kita naguuntok, mas urog tang nasasabutan kung ano ang hinahagad ta. Asin dyan sa pagpamibi na yan, kung kita padagos na namimibi, day kita naguuntok, naaako ta ang kasimbagan kan Diyos. Bago sa Diyos ang binabago kan sa tuyang mga tataramon, kundi kita ang binabago kan Diyos. Binabago niyan sa tuyang buot, binabago niyan sa tuyang pagsabot, binabago niyan sa tuyang puso. Asindangan dyan sa pamibi na padagos, minatalubo ang sa tuyang pagtubod sa Diyos. Mas urog itang minatalubo sa pagtubod asin sa pagsarig sa saya. Mas urog tang namimidbidan ang tunay tang kamugtakan, ang tunay taman na relasyon sa Diyos. Mas urog tang namimidbidan ang pagkamarahayon kan Diyos. Kaya sa pagpamibi, bako na babaguhon ta ang isip kan Diyos. Kundi dyan sa pagpamibi, kita ang binabago kan Diyos. Kaya di kita mawaranin paglaom, di kita mawaranin pagsarig, na sa ibang mga panahon, garubaga di kita sinimbag kan Diyos. Bako na di kita sinimbag kan Diyos, sinimbag kita. Kundi, ang kasimbagan, daita masabi na garubaga so dai itinao so sa tuyang kaipuhan, dai sinimbag sa tuyang kaipuhan. Kundi dyan sa momento ngayon o sa experience ngayon, ako unta na ang Diyos ang urog na nakakaisi,
Ang urog nakakasamot kan kamugtakan ta. Dangan, ang pagsarig na yan, nihilingon ta, duman sa pagkamarahayon niya bilang Diyos. Sa iyang pagkamot, sa iyang pagkahera. May nasarig kita, minatiwala kita na ang Diyos na ini, dahil ibang kamautan, kundi ang karahayon ta. Kaya kung ano man sa kasimbagan niya, ano man sa paagi niya, sa tuyang inaako, sa tuyang pagtalubo sa pagpamibi. Ngunyan, hilingon taso, kahagadan kaining balo digdi sa Ebanghelyo. Minsan, ang sa tuyang porma nin pamibi, puro sa napetisyon, puro paghagad sana, kan sa tuyang pangangaipo. Kundi hilingon ta na urog kahalang kao ang pagpasalamat asin pag-umaw sa Diyos. Iyo, tama, naghahagad kita nin mahal ng Diyos. Naghahagad kita sa mahal ng Diyos kan sa tuyang pangangaipo. Pero di kita makalingaw kan pag-umaw asin pagpasalamat sa mga biyayang inaako ta sa mahal na Diyos. Ining babae digdi, sa katunayan, naghahagad nin hustisya. Hustisya, duman, ta igo siyang, kumbaga, iguang makapangyarihan na nasa iyang, kumbaga, kaiwan, bilang sarumbalo, ang kamugtakan kan sarumbalo sa panahon, kan sa tuyang kagurangnan, makahirak-hirak. Dahil siyang kasurog. Pobre, tada siya nagsusuporta. Taan babae sa panahon niya, nagsusuporta na minalaom sa na minasarig sa nasa sa iyang agom. Kaya kung ang babae na babalo, minaluyan sa iyang kamugtakan, powerless, daing kasurog, daing katabang. Kaya ang kamugtakan kan balo makaherak-herak, pero ipinaglalaban niya ang hustisya. Ngunya na panahon mga tugang, dapat kitang bumirik dyan sa direksyon, manood sa paghagad nin hustisya. Parte daw inikan sa tuyang pamibi, na minahagad kita sa Diyos, na tabangan kita na mahiling ta, ang pagsurog kan mga naapi, ang pagsurog sa katotoohan, ang pagsurog sa katanosan. Sarong paagi yan, nin hustisya, paghagatan nin tabang, na lugod mangyari ang kabutan nin mahal na Diyos. Bako nagamiton ang Diyos para sa interes sana, para sa mga personal na interes nin individual, kundi sa hustisya hinahagad ta ang katanosan, ang dapat na mangyari, na ang katotoohan mangibabaw, na surugunta, sutama. Ang sabi naman sa ikaduwang babasahon, igo kita nin responsibilidad na magsagwi, na magtukdo, na magsaway. Alaga di hilingon takimarhay, na ining gibutang ini, susog sa paghiro kan Espiritu Santo, bako susog sa tuyang kabutan, bako susog sa tuyang mga personal na interes. Takun minsan, su Diyos mismo, su kaputikan mismo, iyon ginagamit ta sa ngaran kan hustisya. Kaya kung minsan su hustisya, bako man katotoohan. Mag-ingat kita sa mga panahon ngunyan, na kung naghahagad kita nin hustisya, naghahagad kita nin katotoohan, iyan minagikan sa kabutan ng Diyos, bako sa personal na interes. Kaya, lugod kita gabos, maghilanyog sa tataramon, mabuhay kita, susog sa katukduan ng mahal ng Diyos, susog sa tuyang pagtubod. Sabi ni San Pablo kay Timoteo, gamiton ta, ining tataramon ng Diyos. Na iyo yan mataw sa tuyang instruksyon. Ang tataramon kan Diyos, iyo ang babasihan ta. Minsan ang binabasihan taso sa tuyang mga intelektual na pinag-adalan, bako man, so kadunungan kan Diyos ang ginagamit ta. Minaluwas ng garubaga kita, dakulo na aram, na minsan bako ta naman lugar, lilaog ta pa, bako parte kan sa tuyang expertise, bako parte kan sa tuyang, kumbaga sakop.
Pero minalaog kita. Nagkakaigwan in hustisya mismo. Kung dai nangyayari ang kabutan kan Dios, kung ang nangyayari sa satuyang mga paagi, sa satuyang mga kabutan, kaya importante, hindi sa pigsasabi ta, na sinudo, na ang simbahan maging sinudal, maghinanyog kita, bako sa nasa kapwa, dahil sa napagdangugon sa mga inagrangay kaniba, kundi dangugon ta, ang sinasabi kan Diyos, kung paano ang tunay na pagsurog kan mga naapi, kung paano ang tunay na pakilaban sa katotohan. Dahil kita mawawara kung ang binabasihan ta, ang tataramon kan Diyos, ang katukduan kan Diyos. Ngunyan gabos kita iniimbitaran sa direksyon na ini. Siring kan balo, dahil kitang kasurog, maluyap kita, dahil kitang kapangyarihan. Kaya minasarig kita sa Diyos. Ng Diyos na iniiyon sa tuyang sinasarigan, iyon sa tuyang linalauman, siya ang magbabago, siya ang mataon nin hustisya. Asin sa iyang panahon, sa iyang paagi. Iyon ang sinudal na makisumaro kita, totoo, makiaram kita, gusto ko sabihin, aware kita kan mga nangyayari, bakit dahil kitang pakiaram, o dahil kitang pakilabot, kundi sa tabang kan Espiritu Santo, sa paagi ng pamibi, kaya kaipuhan ang pagpamibi iyo, mangangadji kita, mahagad kita kan tabang kan Espiritu Santo, asin sa tabang kan tataramon ng Diyos, makukuha ta ang tunay na kadunungan, makukuha ta kung paano kita malakaw, digdi sa dalan na kung sa inaapodan kita nin mahal na Diyos. Lumakaw kita digdi, sarabay bilang sarong simbahan, nagbabaklay, iniisip ang karahayan kan gabos, bako sana sa mga personal na interest, kundi sa interest kan kagabsan, sa karahayan kan kagabsan. Mag-ingat kita sa tentasyon, na di kita mawara sa dalan, kung saan kita dapat maglakaw bilang simbahan. Hagadon tagiraray, na sa tabang kan Espiritu Santo, sa tabang kan tataramon kan Diyos, asin sa tamang pagsabot kan pamibi, mahiling ta, asin mautub ta, ang imbitasyon ng mahal na Diyos, mautub ta, ang sa iyang kabutan, sa mga panahon ngunyan. Matindog po kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos Ama, huli sa iya nagkaigwakan kabos, huli sa satong mga tao, huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, Virgen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagod sa kagadanan, asin nito, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susok sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kaharian kaing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagalit ako kang pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kamaap sa maabot na panahon. Amen. Amen. Mga tugang hagadon ta,
Noog makita hulita aram niya to, nan kagurangnan naghihinanyog nin may pagkamot sa satuyang mga pamibi. Magsarig kita sa iya, pano nin kapakumbabaan, asin itaas niya to ang satuyang mga pangangaipo, asin kan bilog na kinakban. Ang satong simpag kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satuyang Santo Papa na si Francisco, asin ang satong obispo na si Joel, nalugod daing untok nindang isandol sa lambang Kristiyano, na atamanon ang sa indang pagtubod, asin patalubuon ang sa indang pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa namamayukan sa tung banwaan, puon sa mga namamayo ka nasyon, sagkod sa mga barangay, nalugod, maugay nindang hinanyugon ang mga inagrangay kan gabos, lalo na kan mga kasaradayan, tanganing makapag-implementar nin mga aksyon, susog sa pangapudan kan hustisya, asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na naghihelang, lalo na itong mga nasa makuring pagsakit, asin mga naghihingagdan, nalugod, dangguning kagurangnan ang sa indang mga inagrangay, na magkaigwaning kaumayan sa hawak asin kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa sato gabos na yaon sa misang ini, lugod pakusugon kan mahal na Diyos ang satong pagsarig sa iya, na sa tuyang mamatean ang paglaom, kapangganahan, liwanag, asing buhay na ang Diyos na ang makakatao. Sa tahaw kan gabos niya tong pinag-aagihan sa buhay na ini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kining Santa Misa, asin man ang sa tuyang mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Diyos na sa muyang Ama, ginibo mo kaming mga aki mo huli sa imong aking sa Kristo. Asin sa siring, hinihinanyog mo ang sa mong mga inagrangay bilang sa muyang mamumukto na Ama. Buksan mo ang samuyang mga puso sa samuyang mas malinaw na mahinanyog ang sa imong mensahe nin pagkamot, asin samuyang maisabuhay nin mas marahay an sa imong kabutan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa mong idinudulot, sa imo kagurangan,
Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko asidan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami warasan sa mo na sa bilog na isip maglingkod sa imong mga balaog, tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkudan huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na kami danay asin minsan sa magpasalamat sa imo kagurangnan banal nama Dios na makakamanadeing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala ng tao, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtaw sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya, kaibakan mga angles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan ding tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin laga, panukan simong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, palalanan minaligdig, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Siya na sa rugaring nabot, nagpobaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Kaini ang sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuaman yan in kali sa singirare pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag
Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta, pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Bispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga kadan, dangan, ako asin na sa liwanag kan sa imong lalogon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles sa singapos na santos na kaidtupa, nakapagayagayas sa imo, magkanig maging keras kang buhay na daing kasagoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo, huli sa iya asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon ka sa langit, pamanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang muot mo sa dagan, silid sa langit, ang sa mong kakanun sa arwaldaw, idao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan, asin na rin kami pagdarama sa sukot, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinman ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw masin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Ulit na sa imong kadeon, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo. Ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Harap paghilinga, ansa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburunyog,
Susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan, kan kinangan, kairagi kami, kairagi kami. Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan, kan kinangan, kairagi kami, kairagi kami. Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan, kan kinangan, gawin kami nin Uya an kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo, ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahera ko na Jesus. Tauan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan malud ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa gudpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami. Gibuha kaming magkamit kan mga langit non na bagay sa pagselebrar tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan asin matukduan kami kan mga nagdadanay uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Inot po, second collection. Tabang niyato sa mga programa para sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tong simbahan. Ikadua, mga aktibidades sa kapistahan kan sa tong patron. Pinuna kan sa tong parokya ang mga aktibidades para sa kumawan kan sa tong patron San Rafael Arcangel. Siring kan pagsungko sa mga barangay. Prosesyon sa pagdaliwawa. Siring man ang pagpuon kan novenaryo. An misa sa Pizza 24. Alas 9 an aga, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Para sa iba pang mga detalyes kan mga programa, aktibidad, para sa kapistahan. May nakapaskil na tarpaulin sa may Puerta Mayor kan sa tong simbahan para sa indong impormasyon. Ikatulo, pagpalista kan mga bunyagan sa fiesta. Anhuring aldaw kan pagpalista kan mga buot magpabunyag sa fiesta kan sa tong parokya. Iyo sa maabot na Oktubre 21. Asin ang seminar kaini gigibuhon sa Oktubre 22. Alas 2 an hapon sa laog kan sa tong simbahan. Para sa iba pang detalyes kaini, magpasiring na sa natabi sa opisina kan sa tong parokya. Ikaapat, Saint Raphael Youth Group Recruitment. Nagahanap ang Saint Raphael Youth Group nin mga buot maging miyembro kan sa indang grupo na buot magserbi sa simbahan kan sa indang talento sa pagkanta. Sa mga jóvenes na interesado, hanapon sana ang presidente kang grupo na si Mr. Herben Bayonito kada aldaw na Sabado. Pagkatapos kan alas 5:30 pagkahapon na misa antisipada. Asin man sa aldaw na Domingo. Pagkatapos kan alas 8, asin alas 9:30 na agang misa sa laog kan simbahan o kaya magpasiring sa opisina kan sa tong parokya. Ikalima, latest donar ka nakaaging simana. Anonymous, 3,000 pesos, asin 1,000 pesos. Alfani family,
1,000 pesos. Pamela Zarza, 900 pesos. Dulison Family, 500 pesos. Ang nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura Paroko. Matindog po kita para sa sulimning bendisyon. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Ido ko ang payo maghagad nin bendisyon. Bendisyonan kamo nin Dios nin gabos na karangahan na siniwara sa indo an katuninongan sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kaurasahan asin pasarigon an sa indong puso sa iyang pagkamuot. Amen. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog nin pagtubod, paglaom asin pagkamot, nganingan sa indong gibo sa buhay na ini, magdara sa indo nin kaugmahan sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lagaw sa mga